Evariste Ndayishimiye, umukuru w'igihugu c'u Burundi, araganutse ava mu rugendo kw'izina rya leta yagize mu gihugu ca Guinea Bissau, aho yaragiye mu ntumbero yo gutsimbataza ubucuti n'imigenderanire ihari hagati y'igihugu ca Guinea Bissau n'igihugu c'u Burundi, na cane cane ko Abarundi bayamaze bati agafuni kabagara ubumwe na karenge. Ariko kandi asubiriza mu ndumane mugenzi we umukuru w'igihugu ca Guinea Bissau, aho twibuka neza ko yari yagendeye igihugu c'u Burundi mu kwezi kwa Rusama uno mwaka. Urwo rugendo rero rwarahaye akaryo ba nyenicubahiro abakuru b'ibihugu ko gusubira kuganira ku kungene ubucuti bwifashe, imigenderanire uko bimeze, bariha n'ihangiro ryo kwitsimbataza kurusha, eka no gutsimbataza ubucuti hagati y'abenegihugu b'ivyo bihugu ko ari bibiri. Mu kugaragaza rero iyo ntumbero n'ingingo bafashe yo gutsimbataza ubucuti, haratewe ko umukono ku masezerano atatu. Isezerano rya mbere akaba ari iryo gushigikirana muri rusangi, iryo naryo rikaba ryugurura imiryango ku yandi masezerano yo gushigikirana mu bisata bitandukanye mw'idonido. Harateweko kandi umukono ku masezerano yo guhanahana ivyiyumviro ku vyerekeye politike be n'imigenderanire. Harategwa ko kandi umukono no ku masezerano yorohereza uruja n'uruza rw'abenegihugu ba Guinea Bissau be n'Abarundi atagisabwe kugira ngo binjire mu Burundi canke Abarundi ngo binjire muri Guinea Bissau. Ayo masezerano rero akaba nayo agiye korohereza ivyo bihugu ko ari bibiri gutsimbataza imigenderanire. Muri uwo mubonano abakuru b'ibihugu uko ari babiri barasubiye kandi gushimangira yuko bagiye gufatana mu mugongo, bagiye kubandanya batsimbataza ubumwe na cane cane mu migambi yo mu karere be no ku vyerekeye ibibazo bimwe bimwe bihanze isi ku rwego mpuzamakungu. Baragarutse ku ruhara ntangere biyemeje gukora kugira ngo amahoro n'umutekano bisasagare muri Afrika, haba muri Sudani, muri Sahel, muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Congo, eka n'ahandi hose ku isi. Bariyemeza kandi no kubandanya bunze ubumwe, bafatanye amaboko mu guhagararira inyungu z'ibihugu vyabo mu manama mpuzamakungu. Urwo rugendo rwarahimbaye cane umukuru w'igihugu ca Guinea Bissau eka n'abenegihugu, kuko bamwakiranye iteka ryinshi cane, harimwo be n'imigigwa ya gisirikare yo ku rwego rwo hejuru igaragaza iteka ridasanzwe iyo bakiriye umushitsi, ivyo twokwita les honneurs militaires. Mu kugaragaza kandi uwo munezero, umukuru w'igihugu ca Guinea Bissau yarahaye kw'izina rya Repubulika ya Guinea Bissau, araha umukuru w'igihugu umudari witwa Amilcar Cabral. Uwo nawe akaba ari uwaharaniye kwikukira kw'ico gihugu, akaba ari umudari wa mbere w'iteka wa Repubulika ya Guinea Bissau. Uwo rero akaba yawuhanye n'icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi nk'ikimenyetso co gushima no kumukeza ku ruhara rudasanzwe agira mu gutsimbataza ubucuti be n'imigenderanire hagati y'ivyo bihugu n'abenegihugu babo. Uwo mudari nyen'icubahiro akaba yawakiranye umunezero be n'iteka ryinshi cane, mbere nawe aragaragaza ubucuti n'urukundo Uburundi bufitiye abo bavukanyi ba Guinea Bissau. Hambavu y'iyo mibonano, muri urwo rugendo rudasanzwe, nyen'icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yaronse akaryo ko kugendera guhanahana ubumenyi no kugendera kurahura ubwenge n'ubumenyi mu bisanzwe bikorwa muri Guinea Bissau. Muri urwo rugendo umukuru w'igihugu c'u Burundi yaronse n'akaryo kandi ko kurahura ubumenyi no guhanahana ivyiyumviro, ubuhinga, cane cane mu gisata c'amahinguriro, aho yagendeye uruganda ruhingura ifu, mbere arafata n'akaryo ko gutera intege abo banyamitahe, uwo mugwi witwa MC. Aranasubira gushimangira yuko basanzwe bari ku murindi umwe n'Uburundi mu ntumbero yo guteza imbere ibihugu vyabo, aho inganda zitegerezwa kugwira, eka no mu ntumbero yuko abenegihugu baronka ivyo bafungura vyinshi kandi bikwiye, bihinguwe neza. Muri urwo rugendo nyene umukuru w'igihugu c'u Burundi yaronse akaryo kandi ko kugendera ahari intatemwa ry'uwaharaniye ukwikukira kwa Guinea Bissau, Amilcar Cabral. Aho yashize ku rugori rw'amashugwe ari kumwe na mugenzi we umukuru w'igihugu ca Guinea Bissau, arongera kandi arashira ku rugori rw'amashugwe ku ntatemwa y'uwahoze arongoye ico gihugu, le général João Bernardo Vieira. Umukuru w'igihugu c'u Burundi kandi muri urwo rugendo yarahaye akanya, kanovuga mbere ko atari akanya ahubwo umwanya mwiza cane ugwaruka ngo muri ico gihugu, aho yagendeye urwaruka rwari ruri muri kaminuza Amilcar Cabral, baraganira, barahanahana ivyiyumviro mu ntumbero yo kubatera intege no kubashigikira, na cane cane ko asanzwe ari umuhizi wa mugambi w'ubumwe bwa Afrika werekeye ugwaruka, amahoro n'umutekano. Uwo mujama w'ugwaruka rero, nk'uko dusanzwe tumwita, eka Afrika yose imwita, yararonse umwanya wo guha impanuro ugwaruka, ararukaburira ubwenge, aragwibutsa uruhara rwago mu gutsimbataza amahoro n'umutekano, aragwibutsa ko ata mahoro ashoboka ata terambere rihari, aragwibutsa ko rutegerezwa kurondera ingene rwibeshaho, ingene rushobora kurondera kija ku mufuko no mu kanwa, eka n'ingene rutegerezwa guhingura ubutunzi kama ibihugu vya Afrika bufise, kugira ngo ivyo bihugu bishike ku iterambere ibindi bihugu vyo ku yindi migabane vyashitseko. Yarabibukije yuko urwaruka arirwo kazoza, eka ni nago kubu, kugira ngo Afrika itere imbere bihagaze kuri bo. Ariko aranabibutsa kandi yuko bategerezwa kurondera kurwanya ubukene uko bishoboka kose kandi bikunda, kugira ngo abadashaka iterambere n'umunezero wabo bareke kubajuragiza mu bintu bitabateza imbere. Urwo rwaruka rwarashoboye kuronka umwanya ukwiye wo kumviriza umujama w'urwaruka, ariko kandi haraboneka n'akaryo ko n'Uburundi busangiza urwo rwaruka ingene rwabigenjeje, cane cane biciye muri wa mugambi w'iterambere y'urwaruka PAEEJ, aho mbere n'uwurongoye ariho yarari arahanahana, arasangiza urwo rwaruka ingene Uburundi bwashoboye kuva, urwaruka rw'Uburundi bwashoboye kuva mu, novuga nti, mu bukene no mu gukoreshwa mu migambi, ingene batunganije imigambi, ingene babafashe mu mugongo, uno munsi akaba ari urwaruka rumuri muri Afrika. Eka aranabemerera yuko biteguye no gushigikira urwaruka rwa Guinea Bissau kugira ngo nabo bace mu makanda urwaruka rw'Uburundi baciyemwo kugira bashobore kwiteza imbere. Urwo rwaruka rwa Guinea Bissau rwarashoboye kugaragaza umunezero warwo wo kubona ku kiyago bagiraniye na Sebarundi, aho mbere rwashoboye no guha umukuru w'igihugu c'u Burundi urupapuro rw'iteka ku kungene yitanga atiziganya mu gushigikira urwaruka ku mpande zose. Urwo rugendo imbere yuko rusozera, umukuru w'igihugu ca Guinea Bissau yarakiriye kandi umukuru w'igihugu, novuga nti barasangira mu karyo, novuga nti kiyaguye, ari kumwe n'indongozi nkuru nkuru z'ico gihugu be n'abagenzi b'ico gihugu, aho bakuru b'ibihugu basubiye kandi gushimangira yuko urwo rugendo rwuguruye imiryango ku benegihugu no ku bagwizatunga, ku banyamitahe, kugira ngo ubwo bucuti baze babukamishe, babuvyaze umusaruro, gutyo ibihugu bifatane mu mugongo, bitere imbere, eka n'ubucuti bubandanye gutsimbatara.